Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izin memperkenalkan diri, saya Dita Prameswari, NPM 205140081. Di sini saya akan melakukan uji praktikum batuk efektif. Dan alatnya ada baki plus alas, lalu ada bengkok, perlak, handuk kecil, spot sputum, air hangat, dan tisu, dan handscoon. Assalamualaikum. Selamat pagi. Perkenalkan, saya Prawati Dita Prameswari yang bertugas pada pagi hari ini dari pukul 8 pagi sampai jam 2 siang ya, Bu? Yes. Apakah benar dengan Ibu Dina? Benar ya? Tanggal lahirnya berapa, Bu? 9 Juni 2002, Sus. Benar ya, saya lihat ya. Oh iya, benar ya, Bu ya. Bu, bagaimana keadaannya hari ini? Merasa agak sesak, Sus. Agak sesak ya. Ibu, sebelumnya Ibu sudah melakukan tindakan apa untuk mengeluarkan dahak Ibu? Belum ada, Sus. Belum ada ya. Di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif ya, Bu ya. Tujuannya agar dahak Ibu keluar secara maksimal. Lalu nafas Ibu bisa lega ya, Bu. Di sini saya memerlukan waktu 15 menit, Bu. Tempatnya di sini saja ya. Apakah ada yang ingin tanyakan? Ibu bersedia ya melakukan tindakan? Baik, saya siapkan alat terlebih dahulu ya, Bu. Sebelumnya saya akan mencuci tangan dengan 6 langkah. Lalu menggunakan handscoon. Posisi setengah duduk ya, Bu. Baik. Saya tutup sampiran ya, Bu, jaga fleksi. Bu, usahakan posisi tetap tegak ya, Bu, dan jangan membungkuk. Nanti tangan Ibu posisi tangan kanan berada di punggung, lalu tangan kiri di perut ya, Bu ya. Nanti di situ kita melakukan teknik relaksasi napas dalam, Bu. Pertama, menarik nafas lewat hidung, lalu hembuskan lewat mulut secara perlahan. Dilakukan sebanyak 3 kali ya, Bu ya. Nanti setelah 3 kali, jika Ibu ingin batuk, Ibu bisa mengeluarkan batuk dengan cara gitu ya, Bu. Pasang perlak. Pasang handuk kecil. Bisa peragakan seperti contoh yang tadi. Bisa ya. Kita mulai ya. Saya hitung. Tarik nafas, Bu. 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas, Bu. Hembuskan. Tarik nafas. Hembuskan. Ibu ingin batuk? Kita mungkin ya, Bu. Baik. Ya, Bu, bersihkan. Kita bereskan alat terlebih dahulu ya, Bu. Bu, minum air hangat dulu ya, agar tenggorokannya tidak iritasi. Pas handphone. Sudah selesai ya. Bagaimana perasaan Ibu setelah dilakukan tindakan? Sudah merasa agak lebih baik, Sus. Sudah lebih baik ya. Tadi juga dahaknya sudah keluar ya secara maksimal ya, Bu. Sudah. Ibu, nanti jika Ibu ingin nafasnya tidak lega, nanti Ibu bisa melakukan teknik relaksasi napas dalam seperti saya yang ajarkan tadi ya. Baik, Bu, nanti
obat. Nanti jika ibu memerlukan bantuan saya, ibu bisa memencet bel di sebelah kanan ibu atau keluarga ibu panggil saya di ruang keperawatan ya Bu. Tempatnya nanti di sini saja ya. Apakah ada yang ingin ditanyakan lagi? Tidak ada ya. Saya kembali ke ruang perawatan ya. Misi. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.